Bebeğimiz bir kere öksürdü diye tamam kesin zatürre diye düşünüyoruz bazen. Ama aslında gerçek şu ki bazen sadece boğazına kaçan bir lokma, bazen de diş çıkarma bile öksürük yapabilir. İşin püf noktası, eğer bebeğimizin öksürüğü uzuyorsa, nefes alırken zorlanma, hırıltı, ateş veya morarma gibi belirtiler ekleniyorsa bu durum basit bir refleks öksürüğü değil, ciddi bir solunum yolu enfeksiyonunun belirtisi olabilir. Neler olabilir? Bronşiolit, zatürre veya astım atağı gibi hastalıklar da öksürükle başlayabiliyor. Yani her öksürük hastalıktır demiyoruz. Ama eşlik eden bulgular varsa, öksürük birkaç günü geçiyorsa mutlaka bir çocuk doktoru kontrolü gerekmektedir.